Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Semoga kita sehat-sehat selalu ya. Semoga kita semua selalu dalam lindungannya. Kali ini Om mau cerita atau mau bahas soal konektor atau mount atau dudukan ya pada kamera GoPro Max. Sebenarnya bukan GoPro Max saja ya, GoPro 8, 9, 10, 11 juga sama. Di sini ada tertulis GoPro Hero 11, 10, 9, 8 atau Max. Jadi gini, pada GoPro 12 itu konektornya itu udah dual port kayak gini. Ini yang Om beli ya. Nah, ini bisa model jepit, bisa model skrup. Ya. Kalau yang model lama cuman bisa model jepit, nggak ada model skrupnya. Maksudnya model jepit itu model seperti ini. Nah, jadi kalau mau dipasang harus pakai yang ujungnya seperti ini. Dimasukin terus nanti disekrup. Nah, kalau model yang tongsis atau tripod yang model skrup 1/4 gini nggak bisa, nggak ada lubangnya di sini, jadi nggak bisa dipasang. Nah, salah satu caranya dibelikan konektor merek Telesin. Nah, ini bisa dua, bisa model jepit, bisa juga model skrup. Nah, di dalam paket pembelian ini nanti kita dapat konektornya, sama nanti kita dapat juga obeng. Obeng ini obeng model bintang ya. Jadi kita nggak perlu lagi beli obeng bintang. Kita langsung aja bisa pasang, bisa buka dulu tapi sebelumnya. Ini kita coba buka ya. Gampang kok bukanya, nggak susah. Kalau konektornya sudah diganti, nanti kalau misalnya kita mau ganti-ganti monopod, tongsis, ataupun mini tripod, jadi kita nggak repot. Karena bisa model jepit, bisa juga model skrup 1/4. Nah, ini kita pindah-pindahin dulu ya bautnya. Nah, ini kita pindahin dari konektor yang lama ke konektor yang baru. Kalau udah kita masukin di sini, kita skrup pelan-pelan. Nah, kalau udah kita kencengin, kita bisa coba. Nah, sekarang kita bisa pasang nih untuk yang skrup. Kalau sebelumnya cuma bisa model jepit, kita sekarang bisa model skrup. Nah, enak kan kalau model skrup. Kalau nanti mau pasang model jepit, tinggal diungkit aja ininya. Kita masukin ke sini. Nah, jadi deh model jepit. Enak kan sekarang? Ya, mungkin itu aja dulu. Sekian
video singkat dari Om kali ini. Nanti kita lanjut lagi di video-video selanjutnya. Semoga sehat-sehat selalu untuk kita semua ya. Salam.